takokno ini cini belakang sal gaham cini tidak boleh ni district committee flajak mani abo jeng tini district committee rokno borom yaparka bang ni appointment letter bo rijakka dai borokno dai tori dekha je block committee khana ni bagai borok November December 2 mas ni bising block committee khawoi ani yago jamari painai chini 8 district ni president dai vice president ro abuni bagai laikano chini district committee TWF ni strong na yang khakawo karon job to district president manai rok belai khaino strong belai khaino daku boga hai borok samung tangnai mamang chini bukuksong abuni bagai ang job to nai tong nai khajani takoke bukuksong no obono koinai chini district president bukuksong no robo subadi kami amchayo tongnai job to bubagrani warriors no norok सहযোগিতা khaidi chini district president rok samung tangai hamkai jenggus tanggo chini TWF no tai bukarak hankarak khanya ni bagai jatai do khani bagai jengtai ba samung tang khaimana ni bagai ang job to na khajing ko jau bas kang salo nong tam motum to bas kang salo abono jeng committee khanai aboni logo logo chini seminar bongnai jaga jaga product logo jeng block committee seminar dangnai aro chini bukuk jang TWF ni bukuk jang jeng tai bo strong khanya ni bagai no kok salainai samung tang lainai tai norok saiman kana uskango kaisa protibadi Kolombo kasamani abuna kisa sai tong malia tabu sung bai kathai tong nai dol kotor Tripura hasteni brok ni sara Tripura rajyo membership drive solito chini bahai na solito online tai offline go khana ni bising na man thangbai ne offline ni kagos membership ni bagi ga ajarawo atka khaye angana asukja chini borom ganang jek bai go to mirai bini nogo thangka thangai kaisa mangpili tisa laika ajagao tabu kok thumnai rok kaisa protibadi Kolombo jeng nukha bono thangka sang bai kari khane jini thani ni sebi talang khane ngai kintu bo thangi pai thangka to tini sini kana tongla kham ngai oba hai rok gobang ma silayo salayo nangnung ya ko ngai apa no kubui kok no bo asuk din kolok ma sung bai tongo goto chini municipality election of batai ka hoito jidili haipano batai ka sara Tripura rajyo sung bai kam khai tongo kanase thango agi ko borok maya ko borok man khabo tabu agi rigna borok kanya rigna borok bokano oba haike khoroksa retired person khoroksa officer bo sikito buroi bo kuno dino jatai to phano tukaria bo sung bai no tongo bo pinidi sung bai no bo tini boi ko chini puskanggo ani kana no mugo bo sung bai no agami dino bo samung khainai hoito ani no ko bo phaimano jeng jehetu alliance partner ba bera laimano samang laimano kok salaimano foto bujak laimano photo session nong laimano abo bai to jeng 21 dol kai to aro khana nangya bele abo no kobang ma tabu newspaper si abo no pujita thangbai di akok no sansana ni ambai